Isa, ni bula, ni bula. Vakabula tiko yani vei kemuni na vakarorogo tiko mai ena bogi vinaka nikua, sa oti qo na 8, ena 8 na miniti ena bogi ni siga Vakarauwai, na ika30 ni siga ni vula o Okosita, se na vula i Senidrala, na noda vula makawa vakaviti. Au marau sara se bera ni mai cava na vula vinaka qo, au marautaka ni rau sema tale mai nikua, rau na noqu marama vulagi, o Alilia Nagatelevu, marama qasenivuli, kei Bulou Nesi Manulevu. Marau ni rau sema mai na ulutaga ni kena railesuvi tiko ga na Solevu kei Kadavu, ka na soqo vakaitamera ka vakayacori ena vula sa oti, ka ni marau ni au bau lai donuya tu na soqo ena loma ni siti levu o Suva. Ia au marau ni rawa ni keitou mai dabe vata vakaveiwekani ena bogi vinaka nikua, me rawa ni keitou mai veitalanoa ga vakalekaleka sara ena kena railesuvi na soqo vinaka oqo. Me vaka ga na kena ivakarau, vei kemuni na veiwekani ni dau vakamuria tiko mai na noqu ivatavata, me na dua ga na sere me na kidavaki keda kece ena siga vinaka nikua, me tekivutaka na noda veitalanoa ena bogi vinaka edai, e. Mo na raica mada i vei na vanua sa maroroi tu kina na sere qo. Qo. Me vaka ni keitou veitalanoa tiko na ulutaga ni yasana vakaturaga o Kadavu, tou sa na gole mada me na rogoci vinaka na sere qo, na Liwavi Au na Tokalau, mai vei iratou na matasere na Kadavu Choir. Ni bula. Liwavi au na tokalau e baravi kei Kadavu, qera tu na maqo ena dela ni veivatu. Maliwa ni siga ni sucu, na tawase ni yabaki, au lakova tu na baravi lomani. Lutu sobu na karobo, a bolo mai na sere voli. Tou mai ia, tou lako vakoro, marau tawayalani. O cei me tukuna, qori dina na yanuyanu mai na sauca. Maravu dina na wasawasa, se kavula na cakau, era nunu na cauravou ki vanua na tabadau. Marau ni yabaki, au mai donuya tu, e Kadavu na yanuyanu ni sautu. Lutu sobu na karobo, a bolo mai na sere voli. Tou mai ia, tou lako vakoro, marau tawayalani. O cei me tukuna, qori dina na yanuyanu mai na sauca. na yanuyanu mai Nasava. Ai, sa rogo vinaka dina na sere oqo, vakavuna sara ga na vakanananu ki vanua. Au taura tiko na gauna oqo meu vakabula tiko yani vei kemuni kece sara na veituraga, marama, cauravou, na goneyalewa, vata kei kemuni na lalai o ni varogo tiko mai ena bogi vinaka nikua. Vanua cava ga o ni sema tiko mai kina, sa gole tiko yani na vakabula vei kemuni kece sara. Au vakatulou saka tiko ena veidela ni yavutoga kece sara ena 14 na noda yasana, ena noda vanua e Viti, vakabibi tiko kina yasana vakaturaga o Kadavu, ena bogi vinaka nikua ni rau sema tiko mai na marama ka rau vakaitavi sara vakalevu ena soqo levu ni solevu kei Kadavu ka e vakayacori ena vula sa oti. Me vaka au a tukuna taumada tiko, au a bau kalougata niu lai donuya tu na soqo levu oqo, marautaki ni laki yaco na sota, sota ni bula, da marautaka na sema ni veiwekani, ka mai vakadeitaka tiko ena soqo levu totoka oqo ka vakayacori ena koro turaga o Suva. Rau sa tu sara tu ga oqo rau na noda marama rua ka rau a vakaitavi ena soqo bibi oqo, na soqo ni solevu kei Kadavu. Da na vakabula sara mada vei rau. Muru sa bula vinaka na marama, Alilia Nagatalevu kei Bulouna. Vinaka, bula vinaka Doctor T, sa vakabula tale tiko ga yani vei kemuni na noda turaga na marama, kemuni na gone ni sema tiko beka mai na platform qo na yakavi nikua. O yau Alilia Nagatalevu, o yau na noqu koro Nasegai. Nasegai, au vasuicevai. Kau vakawati i Rewa. E Vutia, vinaka. Isa, vinaka, vinaka vakalevu sara marama qasenivuli Alilia Nagatalevu. Bulouna, vakabula mada mai. Vinaka. Sa muru bula vinaka na marama. Vakavinavinaka ni rawa ni da tu mai sota tiko ena matayavu ni siga ni Davu ena vatavata ni Doctor T. Bula vinaka Doctor T. Vinaka vakalevu na veisureti. Marautaka kina tiko na kena yaco tiko mai na veisureti me keirau mai bau mai vakaitavi. Noqu ila ga, Unaisi Nawalowalo, cavutu mai na koro Tavuki, ena nodu loma ni yasana vakaturaga o Kadavu. Au vasu tale ga i Dravualu Naceva, i Kadavu. Au vakawati tale ga i, au vakawati sara i Cautata, Bau, Tailevu. Isa, vinaka. Vinaka, vinaka vakalevu sara Bulouna, vinaka vakalevu marama qasenivuli Alilia, marau ni rawa ni dau mai dabe vata tale ena matayavu ni levu, ma sa tiko na noqu vakanananu. Isa, me dua tale mada na dabe, da levu ni noqu vakasamataka kina tiko na soqo totoka. Au mai donuya tu na nodaru mai veitalanoa Bulouna, vata kei na veitalanoa tale ga kei iratou na Kadavu Education Committee, au mai donuya tu ena Fiji Teachers Association, ena matayavi ni siga ni Vakaraubuka tiko ena macawa se bera ni tili kena soqo. Tou mai sota kei Alilia, e? Ia, au marau ni sa rawa ni dou mai vakabula vei keda na vakarorogo tiko mai. Ni bula, ni bula vinaka na veiwekani, o ni sema tiko mai na yakavi ni siga nikua, nikua, na veitalanoa me baleta na solevu kei Kadavu. Ia ni mataka sa tiko tale ga e dua na ituvatuva me na vakayacori e dua na veitalanoa me baleta na ulutaga ni vuli ena yasana vakaturaga o Kadavu. Ena mua ni macawa oqo, mua ni macawa tiko i Kadavu, ena vuku ni veitalanoa ni toso ni sasaga. Au kila ni se qai qaqa tiko ga oqo o Viti, ena nodrau qito Viti vata kei na vanua levu o Toga Matanisiga, ia marautaki ni rau mai sota tu na rua na vanua veiwekani levu oqo Viti vata kei Toga. Kila dua toka na qito rairai vinaka, e levu era marau tiko ena mona livaliva, ia da marau ni tiko tale ga na buturara ni qito me kauti keda vata mai. Vakauasivi na gauna dredre eda donuya tiko ena gauna vinaka nikua. Ia, Bulouna, au kila ni daru mai tekivuna na veitalanoa vei kemudou na lewe ni komiti, e? Komiti ni ni Solevu kei Kadavu. Rawa ni wasea tale mada vei keda na vakarorogo tiko na usutu ni Solevu mo tu ma biuta vata na lewe ni komiti ni Solevu ena vuku ni tuvatuva ni soqo ena yabaki ka. Vinaka. Vinaka, ni bula vinaka na turaga, na marama, na cauravou, na gone yalewa. O ni sema tiko mai ena vatavata ni veitalanoa oqo ena yakavi vinaka nikua. Vinaka me vani ga nomu taro, Doctor Tarisi. Na inaki levu ga ni kena mai qaravi na Solevu ni yasana o Kadavu, ka dau qaravi tiko ena veiyabaki ni kora na, ni dau qaravi kora na Bose ni Yasana o Kadavu. Ena kena inaki levu ga, matai, me dau kauti kemi vata mai na lewe i Kadavu eda tu ena veiyasai Viti. Na noda mai sota ka veivakabulabulataki vakaveiwekani, ka vaka tale ga kei na noda mai tovolea meda mai kumuna vata na noda soli vakavanua ena vuku ni kena gadrevi me sotavi na sasaga ni veivakatorocaketaki ena loma ni nodatou yasana vakaturaga o Kadavu. Na ikarua tale ga ni inaki levu ni kena dau qaravi na Solevu ni yasana o Kadavu, me dau vakayacori ke so na ituvatuva ni veivakabulabulataki. Vakabulabulataki ke na noda vosa, na noda itovo kei na ivakarau vakavanua eso eda dau kilai tani ke ena nodatou vanua vakaturaga o Kadavu, e. Ka matalia ke na noda sarava na Solevu ni yabaki ka, ma qaravi tiko ena vula o Julai ena ika24 kei na ika25 ni siga, mai na rara levu na Foreshore Car Park. Vani ga muru sa vakadinadina, au kila ni da vakadinadinataki kina kora na kena talei kei na kena vinaka ni noda mai sota vakaveiwekani, vakauasivi na kena mai dolava na yasana vakaturaga o Ba na noda soli ena loma ni, ena vuku ni Solevu ni yasana na yabaki ka. Ia na vuku ni usutu levu me vani ga nomu taro, Doctor T, e vani tiko beka ga cei na kena inaki levu ni kena dau qaravi na Solevu ena veiyabaki. E, se totoka sara ga, vakavinavinaka Bulauna, vei kemu kei kemudou na lewe ni komiti, dua toka na itavi levu, mo tu qarava tiko, baleta ni mo tu qarava tiko dua na soqo ni yasana taucoko, me na ga ni dua na tikina, na soqo sara ga ni vanua. Au vakavinavinaka vei kemudou na lewe ni komiti mo tu marau ena kena mai qaravi na soqo levu ke. Io, vinaka vakalevu, Doctor T. Keitou marau kora, keitou marautaka kina na lewe vica na gone ni nomuru yasana vakaturaga o Kadavu. Keirau bau mai digitaki tu me keirau mai lewena na komiti ni Solevu, e. So era digitaki mai, so era bole ga mai. Ka keitou vakavinavinaka ni ra tu lewena tale tiko ga na komiti ni Solevu, na komiti ni marama sausauvou ni yasana o Kadavu, ena vuku, ena loma ni soqosoqo vakamarama ni yasana o Kadavu. Ka ra tu veivuke sara vakalevu ena kena codritaki na soqo levu siga rua ka da sa qarava kora ena loma ni vula sa kora, e. Ra tu lewe vica tiko na turaga sausauvou kei ira na marama sausauvou era veiqaravi tu ena vanua ni cakacaka ka i Suva, ka ra sa solia tu na nodra gauna, na nodra bula, na nodra iyau, me ra lewena na komiti ka me ra qarava na veituvatuva eso ena loma ni nodatou yasana vakaturaga o Kadavu. Vinaka, vinaka vakalevu sara, Bulauna. Vanava na nodratou sema tiko mai valagi, ma tiko tale ga na mona livaliva, au dana tiko na nodra marau tiko na nodra sema tiko mai na veiyasai vuravura, e. Kei na veiyasai Viti, era na taudaku kei Suva, e. Vanava na mutu lilo na kena sema tiko mai vei kedra na mona livaliva, e mutu marautaka kina na nodra sema tiko mai na veiwekani? Isa, vinaka vakalevu, Doctor T, au kila na inaki levu sara ga na kena gadrevi me wasei yani na vatavata ni, me vakalelevi yani ena live stream na Solevu, e, ni siga rua ka cei, e. Ka keitou dana Ni vuqa sara ga vei ira na noda mai na veiyasai vuravura era sema mai ena nodra marautaka kina kei na nodra taleitaka kina na noda mai marautaka kina tiko vakavanua, vakaveiwekani na solevu ni yasana vakaturaga o Kadavu, e. Ra vakabauta ni levu tale ga era dodoliga mai, e, ena kena vailavotaki na solevu. Kau via cavuta na nona vakavinavinaka vei iratou na turaga, na turaga na chairman ni soqosoqo ni yasana o Kadavu mai na UK. Mister Tagica, vakavinavinaka tiko vakalevu ki vei kemuruka na cauravou, na sosovu ni yasana o Kadavu mai na UK, na nomutou dodoliga tiko mai ena kena codritaki na solevu ni yasana o Kadavu. Vakavinavinaka tale tiko ga vei ira tale eso era ma dodoliga tale ga mai. Au vosota Doctor T, au sa rawa ni cavuta tale ga na nodra ila na siga ni davu, se na Kadavu Holdings, vaka tale ga ke dua na marama au sa vosota, au mini taura rawa na nodra ila na marama ka. Ia na era ga i vakadewataki vei au na marama ka, i solia sara ga na nona cau, ka i kora beka ga i vica na macawa me kacivi na nodra bula na marama ka solia na nodra cau ena vuku ni solevu ni yasana o Kadavu. Ra veivuke tale ga mai na lewe ni vanua o Kadavu, na turaga na minisita ni veika vakaitaukei, Honourable Ifereimi Vasu, vaka tale ga ke lewe vica tale na noda gone ka ra ma dodoliga mai ena kena qaravi na soqo. Io. Ia, me baleti ira na wekada mai vanua tani, au vakabauta ni cei sara ga na inaki ni kena vakaleleci atu na live stream, e. Tiko Manasa Tuicakau mai Australia. Ka veivuke sara vakalevu na kena maketetaki kei na kena caka eso na yaloyalo leleka me rawa ni promote-taki atu ke na soqo siga rua ka da ma qarava na vula sa koya. E, se vinaka, vinaka vakalevu sara. Dua na era ni tu marautaka kina vakalevu na komiti. Vinaka vakalevu, e cavuta tiko na vakavinavinaka, na veitokoni mai vei kemuruka na noda gone mai na veiyasai vuravura muru ma sema tiko mai ena vuku ni solevu. Vinaka vakalevu sara. Se vinaka, vinaka vakalevu sara Bulauna. Au na qai taro tale atu vei iko i bera na vuku ni tuvatuva sa tiko ena yabaki sa tu na noda mata, e. Era sara ga me ra dua na era nodra marau tiko na luveda era tu na veiyasai vuravura, e. Ena nodra sa vakanuinui tiko na nodra na veitikova tale ga, e. Levu sa dra tuvatuva tiko, 2026, 27, so me yacova sara na 28. Au tukuna, ke qai tuvatuva ka, me dra qai gole mai na noda gone dra tu i na veiyasai vuravura sa dua na soqo bula. Me dra dua na ituvatuva balavu me dra tila, e? Me dra gole mai vakamatavuvale. Totoka sara ga. Vinaka vakalevu sara Bulauna, kei kemudou na lewe ni komiti, vaka ni mutu vakarorogo tiko mai na lewe ni komiti. Vinaka vakalevu sara na qaravi itavi. Dua levu na gauna, e, na veikomiti vaka ni ke levu dra lewena tu dra mini tu ni saumi, dra solia sara tu ga na nodra gauna. E vakavinavinaka tu ga tu ke. Na nomu solia tu nomu iyau. Vakauasivi ni suka na cakacaka, sa bogi, mutu lai bose. Da rawa ni dadala tiko tu na levu ni era e tili tiko, e. Vakauasivi ni sa voleka tiko mai na soqo. Sa na uqe tiko mai na yalo, sa gole vata mai na levu ni sasaga kei na bose. Me tili vinaka na soqo levu ke. Marama qasenivuli, Alilia. Au kila ni kemu ma mistress of ceremony, mu ma vakaitavi vinaka tale ga na soqo ke, na qai tiva sa rogo toka mai nomu domo ena loma ni vanua ni soqo. Baleta ni mu marama qasenivuli tale ga, au kila ni mu ma marama ni lewa tale ga ena vuku ni veisivisivi buiniga kei na vucu, e. Vakamacalataki mada mai marama qasenivuli Alilia, na nomu tiko na soqo Meri. Vakanava mada na era o dana kei na nomu mai vakaitavi ena soqo levu ke. Rogo ni unmute ga kerekere. Vinaka vakalevu Doctor T, vinaka Bulauna na ivakamacala. Rogo vinaka sa rogoci rawa me baleta na tuva ni noda soqo. O yau, au matatakina tiko ya tu na komiti ni vuli ni yasana, e. Au vakabauta kece keirau digitaki vata kei na noqu itokani o Albert, kemarau lai, se na Dau ni lewa tiko vua na veisisivi matai na uluvaviti. Vei au e dua na vakasama vinaka. Drotu biuta mai na komiti na kena vakasamataki me lai vidani na buiniga me veisisivitaki. Baleta e dua na ere sa tekivu mino tiko yatu. O yau mada ga niu dana toka na veisureti vei Doctor T. Matavi ni tevu sa lako na kena veitalanoa ni era mai veivosakitaki. O yau mada ga noqu buiniga na gauna ka. Se bera tiko ni tou coko tale mai noqu buiniga. Rairai e liwava tu beka na cagi ni mai na tokalau na dua na gauna lekaleka. Io. E vakasama vinaka, vakasama bibi, vakasama i dodonu me da veivauqeti tiko vei kedra na noda gone. Vei kedra na noda gone, vei kedra sara mada ga vata kei keda. Na kena vabulabulataki, na kena maroroi tiko, na kena vauqeti tiko na buiniga. E dua na ibulibuli se dua, bibi beka na vosa vakayagataki na kaci. E dua na irairai e solia na buiniga e veivakadeitaki sara ke ni da tena marama iTaukei. Na siga kaci ni sa lai tili, drau sa lako tu na gone yalewa, drau tu veisisivi. Sa dua na ira na noqu qoroqoro. Eu mada ga vata kei au. Na kena rairai vinaka na nodrau tu buiniga, me qai ganita vinaka tu na nodrau tu yabaki ni bula, vata kei na kedrau tu ibulibuli, e rairai vinaka. Sa bau totoka dina. Au vakavinavinaka kina kena vakasamataki na buiniga, baleta e vakaraitaki kina sara ga o na marama, na keda rairai, na kena maroroi tu, na noda cibita kina tu ni da tena marama iTaukei. Da maroroi tu noda ikotikoti ni buiniga. Vakabauta ni mino tale ni dua na vanua de na rawa ni dana kina mataqali, ikotikoti rairai vinaka ni buiniga. Vei keda ga na marama ni Viti. Au sa dau vakasarava toka drau dau soqo na marama, soqosoqo vamarama ni vanua o Cakaudrove. Kedratou dau dua sara tu ga na siga na kena dau tili tale tu ga vakavinaka na nodra veisisivi na kena vakaraitaki. Dau check na ila toka vei kedra na vakaraitaki, kena vakaraitaki, e? Vakaraitaki buiniga, vakaraitaki sulusulu. Au vakavinavinaka vakalevu na komiti ni yasana o Kadavu. Ni mutu na solevu, ni mutu ma nanuma me tili ke dua na ulutaga ka na kena mai vakaraitaki na nodra buiniga na gone yalewa, na siga cei. Au vakabauta ni qai yabaki mai ka sa na levu sara. Ia civa na buiniga. Qai lako va na vucu. Ia, na siga ni dua na ere, o rau vakatataro ke vakalevu. Na vucu, ni marua ga na vanua drau mai vucu. Mai vucu ga na Colase, mai vucu o Yale. Ia na vucu drau mai lagata toka na vanua turaga ka. Sa bau che vucu bibi. Baleta ni da rogoca sara ga kina italanoa lelevu, me baleta na nodrau dui vanua. O Yale mada. Da qai vakadinadinataki kina ke, o keda na noda, na itukutuku me baleti keda, ma mino tu ni volai. Na itukutuku baleti keda, i lagati tu ga na vucu, vata ga na italanoa e dau talanoataki tu. Au vakavinavinaka vakalevu. Na gauna ka da dana sa mino so ni levu na gauna ni veitalanoa, na gauna ni veitukuni, e? Dau check na ila tu na itukuni. Ia, na kena mai laga na vucu na siga kacei, au vakabauta cei ma qai dua tale ga kena gauna lelevu vei keda da qai bau rogoca tu ke vadua na kena macabe na loka levu mai Yale. O yau vakarorogo sara ga. Dua na ere kena tara noqu yalo na vucu drau tu mai lagata toka. Baleta me vani toka na ikau ni nodrau tu vucu mai Yale na kena vabibitaki tale ga ke na kena cavuti veitarataravi tiko ke na kena mamai rusa ke na koronivuli. Na rusa ni koronivuli, qai kora cei dra sa qai tara vou. Ra tara vou, dra qai veivakananumi tiko na kena maroroi tiko na veiwekani vata kei na Kalou levu ko Jiova. Kedra vakabauta tiko, da vakabauta tiko ni vavuna na era taucoko. Me vani tu me dua na ivakananumi, it was a reminder. Na Kalou e lewa taucoko tiko na ere. Na Kalou ma vavuna na loka kacei, na Kalou ma vavuna tale ga na nodra mai varusai na koronivuli, na Kalou tale ga qai vukei kedra me tara tale na koronivuli, da qai rogoca tu na gauna ka na veila lelevu, dra lamata mai na vanua vakaturaga o Yale, ena vuli. Dra tukana na noda vanua vinaka o Viti. Au vakavinavinaka kina kena nanumi me tili na veisisivi ni vucu. Ia, da qai dani rua ga drau respond mai vavinaka. Na Colase vata kei Yale. O Nacolase na mataqali Vucu dratou mai laga, dra mai laga ga na turaga. Au marogoca toka ni dratou cavuta, Mino, ka na turaga ga dau lagata na Vucu ca. Kena ibalebale, e tu na kena ibalebale. E tu na kena bibi na Vucu kacei, Mino, kena dra vakaitavi kina na marama. Vakatautauvata kei dratou yale, dra lako taucoko sara mai na marama na turaga. A cei vei au, e vakaraitaki kina tu na bibi ni kena maroroi tu na noda itukutuku ni noda veivanua, noda veidela ni yavu ena Vucu. Na kena mai lagati mada ga. E se vakaraitaki kina tiko ga na kena bibi. Au vakanuinui ni yabaki mai ka ni dra na mai laga Vucu taucoko na noda veikorokoro beka sa na rui sivia, e. Kena dua beka na kena ivalavala yavu drau na nanuma kena na komiti. Io, e sa dua na program vinaka na kena nanumi me mai vakabulabulataki tale na Vucu na kena mai laga. Vakabauta qai maleka ni dra acknowledge taki toka kedra na madau ni Vucu, na kena malai kerei na Vucu. Ka e so na vuli lelevu da lai rogoca tiko va na kena mai tili tiko na Vucu, e. Mini dua itutu ga mai laga tu dua na Vucu. Da qai mai rogoca tu ga na copyright vei kedra na dau laga sere, vei kedra na dau tili yaloyalo. Au vakabauta na copyright ka cei mas tiko makawa sara ga na noda ivalavala. Na kena dau kerei, lai kerei mada ga me buli e dua na Vucu. Dra sa qai tiko ga kedra na dau bulia. Kedra na dau ni Vucu, e. Sa qai soli na Vucu, lako na kena vavinavinaka, sa qai cavuti tiko ga na veigauna. Mai, o yau mai na vanua lako mai ke mai na Segai. Dua na yanuyanu toka i Waivike tu, Matanuku. Dau tu na kena Vucu rogo vinaka, loma i na leca. E laga sara tu ga kena loma ni yanuyanu taucoko ka cei, na ila ni veivanua, na kena talei. E lagati tiko va na Vucu ka cei na nodra vacaucautaki tiko na kena rogorogo vinaka ni nodra bula na marama, kedra beka na itaukei tu ni vanua ka cei. Io, ka cei dua tale na mataqali Vucu, e? Au rawa ni toso tale va na veisisivi sulu. Donu, donu vinaka. Na veisisivi sulu, e ma dua tale ga na ituvatuva, ma yaco tale ga na siga ni gauna tiko noda solevu. Ia dratou ma vatulewa ke, kedratou mai na Buloguna. E kedratou na Fiji Arts Council, e? Fiji Arts Council. Fiji Arts Council. Ia. Gauna ni Siga Tabu sa gauna ni lotu, dratou kacivi au vica na marama. Na iva mada malai keda na marama. Au sa qai vanika, au kerekere sara vei kedatou na marama, vei kemudrou na marama lelevu ni Kadavu. E dua sara ga na ulutaga vinaka mudrou kauta tiko mai kari. Mudrou sa veibataka kina tiko ko Eva Mawini. O yau sa kerekere sara ga, rogo tiko Bulou na ka. 2025 ka, 2026 mutu sa rairai tuvatuva tiko ke. Na yabaki 20, 26, 2026, me kua ni veisisivitaki na isulusulu. Ia. Me dra vaisulu sara ga na gone yalewa me na dau veidela ni yavu cecere mai Kadavu. Me dra vakaraitaki kina na duidui ni noda isulu. Au na mini dodonu me dua e wini. Baleta o Yale, na mini drau ni vakatautauvatataki vei Nacolase beka na nodratou isulu. Na isulusulu mai Naivibaji na tiko ga. Na isulusulu mai Nacolase na tiko ga. Ia na mini drau ni da tukuna ke, e dua e rairai vinaka tale mai dua, se me dua e vinaka cake mai vana dua tale. Na era ga e bibi, me ra vaisulu sara ga na noda gone yalewa beka se na noda cauravou, ena gauna ni solevu, me rawa ni vadeitaki tale ke vei keda na isulusulu itokari. O yau, kemuni na lewe ni vanua ga, keda na tauvanua, e. Ia, dua na ero bau dau vadana toka na kena dau tokari tu na isulu masikovi, e. Au vakabauta ka cei dua na ere dodonu me dra tokara tale na nodra isulu na noda veituraga, na noda marama, mai noda veidela ni vakaturaga, mai noda yasana. Me qai vakamacalataki. Kedratou mai Naivibaji ka nodratou isulusulu, e tokara toka na gone yalewa ka, baleta ni wakia ka, lako mai na matavuvale ka. Ka cei ga na noqu rai, na noqu nanuma, me baleta na kena sa mai tili na veisisivi, na kena a way of me vakabulabulataki tale mai. At the same time, e vakadeitaki kina tu vei keda ni dra tu na noda isulusulu, na kena rairai vinaka tu tale ga na kena italanoa se na kena ibalebale beka. Totoka sara ga, au vakavinavinaka e Marama qasenivuli Alelia, e dina sara ga ni nodu vanua mai Kadavu, e tu na nodatou dui vanua, e tu tale ga na era e du tautauvata ke, tiko tale ga na era du duidui ke. Na soqo ke, o kevaka ni na tuvatuva na yabaki vou, sa rawa ni biu sara ga ke na nomu vatutukari. Bula Una, na yava na nomu nanuma ena era sa wasea mai o marama qasenivuli Alelia. Totoka sara ga. Ni bula, ni bula vinaka na veiwekani. Vinaka vakalevu, totoka na ivakamacala vei marama qasenivuli, Alelia na bogi siga ni davu. Vinaka vakalevu na vakasama vivinaka mai wasei tiko me baleta na solevu, kei na veisisivi maqaravi. Au via vareta kina niu duavata sara tiko ga ena vakasama e sa vareta kina tiko mai na marama qasenivuli me baleta na vei era eso e dau veisisivitaki ena gauna ni solevu, e. Au ma vareta kina sara tiko ga na matai ni siga ni na vuna e mai cavuti wale tiko ga kena veisisivi me rawa ga ni veivauqeti yani vei ira na noda cauravou, noda goneyalewa, me ra vakaitavitaki ira mai ena so na ituvatuva lalai vanika, me rawa ni veivauqeti, me rawa ni veivauqeti ka ra malele mai ke. Kece na vuna mai cavuti tiko kena veisisivi. Ia ni da vakasamataka kina vakavinaka, e donu taucoko na rai kei na vakasama e wasea tiko mai na marama qasenivuli, kei na veivakasama era wasea mai na marama ena loma ni noda yasana, ni mina ni dodonu me veisisivitaki, e. Au taleitaka kina, au ciqoma sara ga vakavinaka ka vakavinavinakataka kina na vakasama e wasei tiko ka rawa ni keitou na qai vakavinakataka kina ena yabaki lako mai, e, na ituvatuva cei, e. Ia, a cei ga na inaki ma mai vakayagataki kina tiko ena veisisivi, baleta ni keitou ma vinakata ga me keitou dana na nodra response, e, na nodra na malele mai na cauravou, na goneyalewa ena veituvatuva vanika ena program ni solevu. Keitou ma via dana, ka keitou vinakata me keitou vakarautaka kina eso na prizes me rawa ni keitou bau acknowledge kina ira ke, ka vakavinavinakataka kina ira ke ena vuku ni nodra mai vakaitavi. Ia, na vakasama e wasea tiko mai marama qasenivuli, vakasama vata ga e dau tuta kina ka na vakasama vata ga e tuta kina tale tiko ga na tabacakacaka iTaukei, e. Ni mina dodonu me dau veisisivitaki, baleta keda eda duidui tu ena noda itovo, ena noda ivakarau, na vei era eda kilai tani ke. Kevaka ni dua na era meda cakava, meda dui vakaraitaka kina ga na era sara ga eda kilai tani ke na noda dui vanua. Vakabauta ni a cei na inaki levu ga ni solevu meda mai vakaraitaka kina, ka meda mai boletaka kina, ka cibitaka kina, ka wasea me rawa ni kilai ni tiko na loma ni yasana o Kadavu, ena loma ni veitikina raki kei na kena veivanua raki, eda duidui tu ena noda isulusulu kei na ivakarau vakavanua eda dui kilai tani ke. Vakavinavinaka vakalevu marama qasenivuli, yabaki lako mai sa na dua tale na kena vatagedegede, na kena qaravi na veituvatuva ni veisisivi. Sa totoka sara. Vakabauta me sa na qaravi ga vaka fashion parade, e? Io, io. Keitou sa na qai vakararavi tiko yani vei kemuru ka so na nomuru vakasala ena tikina cei keitou na qai vakavinakataka kina. Io. Vinaka vakalevu. Marama qasenivuli, Alelia, dua na yaro via tukuna ke? Io, ma tili tale ga na veisisivi vosa. E mina ni rawarawa na lai vatulewa na gauna ni veisisivi vosa. Mataniyere, kedratou taucoko na gone ma dratou mai vosa tiko na siga cei, drau sa bau cameme vinaka sara ga. Dra sa bau matai sara ga na vosa, e? Mataniyere da dau dana vei kedra na mai vosa. Engage taki vinaka sara tu ga na audience. O yau qai dua na, au vakavinavinaka vakalevu na vakasama cei. General tu ga mai na topic me dra vosa ke, mi dua na specific topic, e? Au qai dana, vosa toka dua na gone yalewa mai Burlevu, kei vosa tiko kea. Vosa tiko kea me, isa mo, vosa tiko. Vosa tiko kea me, na nona vosa, dua na gone yalewa mai tu vakararavi na vuli, e? Me vani tukuna toka kea. na dredre ni mai bula vakararavi. Kila, vei au na siga niu vakarogoca toka dua na vosa, ka vei dua na bolebole levu vei keda. Na nona vosa na gone yalewa ka. Bolebole levu vei keda na lewe i Kadavu, vei keitou na komiti ni vuli, vei keda na itaukei ni koronivuli. Baleta e dua na ira da sa tanuma tiko, na matanitu sa kauta tu tolu na secondary school i Kadavu. I sema vata kei na cakacaka tou segata tiko vua na komiti ni vuli, e. Tolu na secondary school sa kauta tu na matanitu i Kadavu, miniti e koronivuli vovou. Koronivuli makawa. Kena ibalebale, sa dodonu me dratou sa establish vinaka sara tu ga. Richmond, na nona koronivuli na lotu Wesele. O Vunisea, nona koronivuli sara ga na matanitu. O Kavala, kena ila tiko na Kadavu Provincial, e, nona koronivuli na yasana. Kena ibalebale, e dodonu me lailai na noda rogoca na nodra tagica kina tiko na luveda na dredre ni mai tu vakararavi. Baleta ni sa voleka sara toka ga na koronivuli, secondary school, dra curu i bure taucoko, qai na sa levu ni veitosoyaki mai Kadavu sa rawarawa sara. Na lako i Vunisea, na lako i Richmond, au dau vakarogoca na italanoa ni veitosoyaki mada. Madra dau taubale tu. Dra lako tu mai na waqa, vica tu na siga nodra sasaga tu. Kedratou mai mona i cake na lako sobu mai. Ni se o Vunisea ga vata kei Richmond. Sa rawarawa ka. Ka cei dua na matanivosa kei na gone yalewa me raivitaki. Au qai vakasamataka kina, na vosa taucoko ma lako tiko mai na siga cei, they were sending messages. Vei keda na lewe i Kadavu, vei keda beka na turaga na marama. Se da rawa ni bau vakaitavi tiko vua na noda yasana. Mai vosa tale na gone mai Naceva, dua na gone Dravuvalu. Ke qai vosa tiko ia, na vinaka ni era sa da donia tu ka, e, na internet sa tu vei keda. Vakaraitaka kina toka kina kena vinaka. Ia, e vakaraitaka kina tale toka ga kea, how it can be best utilized na loma ni yasana. Au vakabauta ka cei ma dua na veivakananumi tale ga. Me vakayagataki sara ga vakavinaka na opportunity sa tu ka vei keda. Da sa tu ka na gauna ni mona livaliva. Sa qai keimami maleka duadua na siga, na bogi ni siga cei, na gone tagane kalasi 6 beka se kalasi 7. Keimami codritaki mai na fiber. Kau sara ga mai vabea na bogi lailai ni siga cei. Na gone ka ni qai kau mada ga mai, au qai dana ke vasalusalu vinaka mai. Da qai dana tu na nona vakarautaki mai vavinaka dua na gone me mai vakaitavi, e. Au dau wasea tiko vei kedra na noqu itokani, au dau lai cakacaka i Toga. Toga matanisiga. Na erau via cavuta tiko na kena solevutaki tu na vuli. Niu dau lai cakacaka i Toga, dau dua na ere dau matalia vei au niu dau sarava. Toga Tapu, au qai lako au sa mai na so ni dana ke. Vabibi vei kedrau na yanuyanu lalai o Vava'u vata kei Hapai. Kedra na gone ni secondary school, kedra na cauravou, high school, form 6, form 7. Ni dra lai vuli na veibogibogi, au dau dana icori nodra salusalu. Dra na dara tiko ga na nodra, na kena ila na isulu vatoga, vaturaga dra dara tiko. Dra qai dau vasalusalutaki. Au qai dana tiko vei au ka cei, na kena bibi ni kena solevutaki tiko na vuli, na kena vacaucautaki na vuli mai vale, ni bera ni dra lako i koronivuli. Na gone tagane mai vabea, okay, vakarautaki sara mai vavinaka. I'm sure drau tu vakaitavi taucoko mai nona koro na bogi ni siga lako mai ke. Au qai dana mai bera, kedra beka na nona nei, kedra beka na nona nana levu. Dra vasausau mai nona taku ni sa lako cake mai na gone tagane ka. Sa qai mai lako mai cake, qai mai vosa. O kemuni ni vosa wale ga. O kea na nona vosa, it was presented na dua na serekali. Dua na serekali sa bau momona sara ga, sa bau veivayadrati. Baleta ke serekali tikina na waigaga ni veivakamatenitaki. Tarai keda vinaka sara tu ga mai Kadavu na gauna ka. Me drau vakadua ni da tukuna, me na imada ga. I ma dua na serekali veivayadrati sara ga, i veivakananumi, i solia tale ga vei keda na bolebole, ka, kena vosa vavalagi beka rau na tukuna, it was a warning. Na nona serekali na gone tagane lailai ka. Au vakavinavinakataka kina ke vakalevu na komiti ni vuli mo tu nanuma me mai tili na VCCV vosa. Lako mai ka cei na vosa, lako mai ka cei, lako mai as a serekali, e? Lako mai na serekali. Ia na message, duidui ni message drau tu mai vakaraitaka na iduidui taucoko. Even though, sorry, na ulutaga vaka drau solia mai na komiti ni bose, very broad. Drau sa qai mai tila kedratou ka na veimataqali message lako mai vua na nodratou itukutuku. Da vakarogo cake toka. Ka vei e levu sara ga na era me da sa cakacakataki keda e tu ke ka. Baleta na vuli, e? Na kena vatorocaketaki na vuli na noda yasana. Sa levu, sa balavu na noda tuvatuva ka tiko mai. Au vakabauta vaka ni da ivakalalai mada ga na yavu e vinakati tiko mai vei kedratou na koronivuli ka, sa dodonu me vinaka cake sara na vuli mai Kadavu. Ni sa vakavinavinaka sara kei vinaka vakalevu, marama qasenivuli, nomu kauta cake mai na ulutaga ni vuli, e. Vei kemuni na vakarorogo tiko mai, ni mataka, ena sema tale tiko mai marama qasenivuli Alilia, keitou na veitalanoa sara ga na ulutaga bibi ka ni vuli. Ia au marautaka kina ni sema tale tiko ga na ulutaga ni vuli, ia na solevu kei Kadavu. Kei Matile, ia bula Una, na tuvatuva ni kena sa mai vakasokomoni na sede levu ni soqo ni solevu kei Kadavu. E tiko tale ga dua na ituvatuva ni veivuke vei kedra na gone me baleta na scholarship, kei dua na era me baleta na vuli, e dua na marama e taro tiko ga mai baleta na scholarship ni vuli, e dua na taro me saumi ni Levute, qai saumi ni mataka. Na yavu nomu nanuma, bula Una. Io, au vakabauta, Doctor T, na taro ka rere me ratou qai sauma ga o ratou na komiti ni vuli, na siga ni mataka, e. Vakabauta ni sa tiko ena nodratou ituvatuva na komiti ni vuli ni yasana o Kadavu. Ia na ilavo e kumuni ena vuku ni solevu, e tiko na iokaoka e vagolei vei iratou na komiti ni vuli ena vuku ni kena vakatorocaketaki na vuli ena loma ni yasana vakaturaga o Kadavu. O, totoka sara ga, e? Vakavinavinaka tiko, Amelia Bale, vinaka vakalevu na taro, donu vinaka, donu vinaka na taro, tarogi tiko mai, me baleta na scholarship, vei kedra na luve i Kadavu, marau ni gole tiko mai na taro, vei kemuni na via kila e levu na itukutuku me baleta na ulutaga ni vuli, ni sema tale ga mai na 8 kaloko ni bogi ni mataka, ratou na sureti tale tiko mai kina komiti ni Kadavu Education Committee, dua na talanoa tale ga me ra na vakatabakidua sara ga me baleta na nodra qaravi na tolu na koronivuli lelevu mai Kadavu kei na veikoronivuli lalai tale ga, ena sema tale tiko ga mai ke o marama qasenivuli Alilia. Vinaka vakalevu bula Una na nomu tukuna tiko ga mai, na okaoka ni sede sa kumuni, ena vuku ni veivakatorocaketaki kei na era me baleta na vuli. Tiko tale so na iokaoka, ni veiulutaga tale so ni vakatorocaketaki na noda tu yasana. Sa biu tiko vakatikitiki ena sede sa kumuni. Ko ra dou na qai lilo tale na yabaki sa tu i noda mata, na yava tale sa na tuvani tiko ena vuku ni vanua me na biu kina na sede. Vinaka Bulou. Io. Vinaka vakalevu. Au kila dua na ulutaga levu ka na nodra baleta na loma ni yasana o Kadavu, sa dui tu na veisoqosoqo vata kei na nodra dui tuvatuva, e. Kei na veitikina, vani tale ga kei na nodra dui tuvatuva ni veivakatorocaketaki ena loma ni veitikina. Tiko o ratou na marama, e, tiko tale ga o ira na itabagone, tiko na veitikina Development Trust, e, tiko tale ga na era me baleta na qito, na vei era eso me baleta na kena maroroi ka taqomaki na noda iyaubula, kei na e levu tale na ituvatuva e tiko. Vosota ni mini tiko ka noqu mata na kena ilavelave meu rawa niu wasea tu ke vakavinaka vakamatata. Ia e coka kora tiko ga na pillars, na duru ni tuvatuva levu ni tabacakacaka iTaukei, e? Na era me baleta na veivakatorocaketaki ni nodra, kila na veiliutaki, e, na kena vakatorocaketaki na kila ka vaka kena liutaki se na kena maroroi ka taqomaki na noda vanua, na kena iyaubula, na kena kawatamata, tiko a cei e dua na duru e vakatokai toka na institutional strengthening, e? Wili tu kena leadership, good governance, e? Kei na tiko tale na ulutaga me baleta na environment. Na duru me baleta na environment tiko tale. So e vica tale tiko au mini rawa niu vakamacalataka kina vakamatailalai. Ia e tiko na economic empowerment, e. Ka ra varurugi kora kina na veituvatuva lalai eso ka qarava tiko na yasana ena kena veitikina ena loma ni tikina e ciwa. E vani toka cei na veiokaoka ka varautaki tiko, varautaki kina tiko na yasana me dau kumuni ena gauna ni solevu ni yasana, kumuni vakavanua, kumuni vakatikina. Ia, me rawa ke ni qai vailavotaki kina eso na ituvatuva ni veivakatorocaketaki. Totoka sara ga, totoka. Vinaka vakalevu sara Bulou, au kila ni rabailevu, e? Rabailevu sara tiko na nomu tulilo na komiti. Sa bau dua dina na liga ni veivuke levu ena matabose ni yasana, e? Na veivuke vaitamera sara ga. Sota, Doctor T, dua tale na erau via vakaraitaka kina. Au kila ni levu era na vataroga tiko vanava na waqa, e? Levu era na vataroga tiko vanava na noda vale. Io. So na era lelevu vani e cei, e tiko tani ga na kena ituvatuva. Ka sa rawa ni na gauna sa qai dau matata mai ke, sa qai rawa ni qai dau vakacurumi mai ki na soli vakavanua se na solevu ni yasana o Kadavu, me rawa ni qai dau kumuni tale ga ke na kena soli se na kena ilavo, e. Io. E sa tiko ena nodra ituvatuva na nodu yasana, na loma ni bose ni yasana, na bose vanua o Kadavu. E sa tiko kena ituvatuva me baleta na waqa, e. Ia, e se bera tiko ni se dua na ituvatuva matata se biu mai, me rawa ke ni qai tuvani na kena kumuni na soli, se na kena vakarautaki na kena budget, e, na kena ituvatuva vakailavo. Io. Io. O, totoka sara ga. Au marau mada ga ni sa tiko na kena vakasama, e? Sa biu mai na kena ituvatuva. Ki vei kedra mada ga na luve i Kadavu dra sa vakarorogo tu mai kea. Levu na sa dra tu vakarau tu, e? Au dana tiko na yasana o Lau, e? Ena gauna ni veibuli vua na turaga na Tui Nayau. Gole tale tiko ga mai na veiulutaga eso me baleta na nodratou bose ni yasana na waqa, e? Ni levu au sarava tiko na video nei Mika Loga, drutu ma tiko mai Cikobia, e. Dra sa tukutuku tiko mai na wekada mai Cikobia ni sa mini dau lako tu vei iratou na waqa. Dra sa gadre tale tiko ga mai na vanua yanuyanu Cikobia me dua na nodratou waqa. Ia vana tale ga kena nodu yasana, e. Da marautaka kina baleta ni levu na noda dui vanua i Viti e wavoliti keda tu na wasawasa. Sa dua dina na lilo vinaka me da lilo tale me na dua tale na noda waqa ni yasana. E ke sa tiko na ituvatuva, 2026, 27, 28, na vakasama na veitokoni sa lako tu mai kea. O, sa mini tili rawa. Na udana tiko mada ga na levu nodra marau tiko na weka na sema tiko mai, e, na mona livaliva na live stream. Ke mutu qai lilo na lewe ni komiti me tomana tiko ga na nodra veitokoni mai tai, ke kedra na tiko ena noda vanua i Viti, sa na dua na tamani ilavo vaitamera ni kumuni. Ke mutu qai tili na mutu ituvatuva me dua na waqa, te na vavinakataki tale ga ni noda vale. O, na kena yalo e tu kea. Sa mutu vosa ga mai na lewe ni komiti, kemi sa na dodoliga ga yato. Bula Una, na yava na mutu ituvatuva na yabaki vou. Io. Vinaka vakalevu. Na yabaki vou, sa na qaravi tiko kena noda solevu ni yasana mai, e nanumi tiko me qaravi mai vanua mai Kadavu. Ia au kila ni kora na nodra dana na irairai ni noda soqo ena loma ni yabaki ka, au vakabauta ni na viavia veisau tale beka na nodra, kila ra sa na vinakata beka me sa na caka tiko ga i Suva, e. Ia, se mino tiko ni se matata na vanua ena qaravi kena solevu, ia ena qaravi tiko ga ena gauna vata ga, ena loma ni yabaki ka tu mai. Ena gadrevi me na vakavinakataki cake na neitou veiqaravi na komiti, vakavinakataki cake na ituvatuva eso e qaravi ena loma ni siga rua. Me vaka ni sa vakaraitaki tiko na marama qasenivuli o Alelia, ena kena vakarautaki vakavinaka na ituvatuva ni kena vakaraitaki na noda itovo, kei na noda ivakarau vakavanua eso, e. Na yabaki vou, era sa vauqeti sara ga, na vauqeti sara ga na loma ni veitikina me ra sa na dui kauta mai na nodratou imata meke. Baleta ena gadrevi me na mai turaga ni lewataki na meke, baleta ni tiko na soqo levu ni vakaraitaki tovo ena Pasifika ka na mai vakayacori tiko i Viti ena loma ni yabaki vou, na Melanesian Festival of Arts and Culture. Na vakayacori tiko na yabaki vou. Kece i ke era vauqeti tiko ke na noda turaga bale ni noda vanua vakaturaga o Kadavu ena loma ni Viti kina, me ra na vakaraitaka kina na nodra dui meke vakavanua ena gauna ni solevu na yabaki vou. Baleta e cei na gauna ka ra na digitaki ke na veimata meke eso me ra na vakaitavi ena Melanesian Festival of Arts ka na mai hostaki tiko i Viti ena loma ni yabaki mai ka, e. E via yavana tiko e cei na ituvatuva na komiti, me keitou tuvana tiko yani na ituvatuva me veidonui tiko kei na tuvatuva levu ni matanitu o Viti. Io. Me rawa ni sotava tiko na veituvatuva lelevu eso ka qaravi tiko ena loma ni nodatou matanitu, e. Io. Me baleta na soli, ena vakanananu sa tiko me keitou sa na gole mada yani vei kemu na noda isema mo tu mai vanua tani. Ia, me muru sa na yalovinaka sara kevaka ni rawa ni muru na mai dolava na nodu soli ni dolava se sogota na nodu soli ni vanua o Kadavu ena solevu ni yabaki vou, sa na dua na yari vinaka. Sa tiko na nodra ituvatuva na komiti kei na ituvatuva ni yasana me ratou na qai lakovi kemuru ka yani ka veitalevi yani ka me lai kerei, me muru lai kerei na turaga, na marama mai na nodu, mai na veivanua e vuravura muru tu ke, me muru na yalovinaka me muru na mai dolava na noda solevu ni yasana o Kadavu ena yabaki vou. Vinaka vakalevu. Se vinaka, vinaka vakalevu sara Bulou, e, au vakavinavinaka ke na nomutou ituvatuva na komiti, dina sara ga, e, ni na tiko tale ga na soqo levu na Melanesian Arts Festival, totoka sara ga, kila dua na soqo levu ena wasa Pasifika vei iratou na wekadatou na Melanesia, vakavinavinaka ke ni sa tiko na ituvatuva me na sema vata mai, e. Vakavinavinaka tale ga ena yasana vakaturaga o Ba, dua na ere na nodratou loma vinaka na tamani soli vaitamera dratou mai solia, vata kei na veitokoni mai na yasana o Ba. Sa gole tu na vakavinavinaka vei kemu taucoko na vanua taucoko na vanua o Ba. Vatulou saka tiko atu vei kemu na notu tauvu, nomutu yalovinaka me mutu gole mai, e. Vakavinavinaka tale ga Bulou na ituvatuva sa tiko kei na ulutaga tale ga Meri ko wasea mai, e. Mo wasea mai Bulou na ni tu na ere vakaduiduitaki kedatou, e, na ciwa na tikina, na talitali, e. Vei keitou mai Yawe na tulituli, e, sa na gadrevi me na vakabulabulataki tale so na ere vani Meri, na salusalu, na veimataqali kakana, eda kila ni da dui kilai tani ke, au kila sa na totoka sara ga, e, vani tila dua na ituvatuva Meri, me ra na mai vakaitavi, me mai vakaraitaki tale ga ena yabaki vou, e. Qasenivuli Alilia, dua tale na ere o via wasea mai ena vuku ni nomu mai vakaitavi tiko ena soqo ni solevu, so na ere vinaka o dana ka o na nanuma me na tomani tiko ga ena yabaki vou? Vinaka vakalevu, Doctor T. Au vakabauta ni madua tale ga na kena sa levu ni kena veikauyaki na itukutuku me baleta na noda soqo, na vei ere mai yaco tiko na nomu platform, vani tale ga kena veimataqali, na kedra vei wasea va na mona livaliva, e. Au vakavinavinakataki na vakalevu e cei baleta it was a big awareness. Ni da tu kora i Suva, ia minitor keda taucoko da dau kila tu na ere yaco tu baleta noda yasana, e. Ia vakabauta na gauna lako tiko kei na soqo na macawa ka cei, na levu ni taba, na levu ni video, na levu ni ere wasei tu na Facebook. Dra sa bau, dra sa vakaraitaki na tala mai kena nodra Ra vinakata me dra bau tiki tu ni noda soqo ni noda yasana. Kedra sara mada ga noda weka ga, kedra na noda lewe ni veikorokoro, na noda vanua ni cakacaka dra tu ga, e. Au vakavinavinakataki kina vakalevu na kena vakayagataki tu na mona livaliva. Kena ikarua, vinaka vakalevu Blau na veimataqali vakasama taucoko lako tu mai vei kemudou. Na dua na komiti, sa bau wararasa toka na komiti ni nodu solevu, e. Dra cakacaka taucoko, duidui tu na nodra vei era dra qarava tu, ia dra qai solia tiko nodra gauna me na so ni rawarawa, levu tu na kena na dredre dra tu na sotava. E, vakavinavinaka na yalo ni kena nanumi tu na noda vanua. Au qai dau dua na yaro dau vani toka. Isa, vinaka vakalevu kemu na marama. Mo sa vakawati tu na veiyasana, sa dui tu noda dui vuvale. Ia au vakabauta, i levu na gauna sa dau vani via unfair toka, baleta ni ratou caka ga Kadavu noda veivale. Mai vale mada ga au dau dana, sa dau kila ga soqo ni Kadavu me sa all hands on deck. Ia au vakavinavinaka cei na noda nanuma tu na noda vanua, e. Ia, au nuitaka kina vei keda na noda na marama ni Kadavu. Sa vakawati toka veivanua. Ni vani tale tu ga cei na kena tokoni na vanua ni noda vakawati. Au vakavinavinaka dua na vakasama vinaka au tukuna mai ka cei Doctor T. Na ere sara ga e dui kilai kina na noda dui veikorokoro se na noda veitikina. Me vani na tulituli mai Yale. Dua beka mai, sorry, mai Yawe. Na salusalu vono mai vei kedratou noqu weka mai Yale. Au mino tiko ni taura rawa, e dua beka vei keda mai Kadavu e dau tila tu na masi. Vata kei, o na sega mada ga na noqu koro na kena iyau na ilalakai, na bekabeka. Bekabeka. Na bekabeka. Ia au vakabauta sa drotu lewe vica sara ga na marama drotu sa kila tiko na kena me na tali ni bekabeka, e. Ia, o yau dau matai sara na kena ivakamacala vei kedra na noqu itokani. Vei kedra na marama ni Yale. O dau na kila na bekabeka ni tali tiko mai noqu koro me na sega, kedra na marama dra ivakajaba sara ga vavinaka, dra lai dabe vata dua na vale, ni dra sa, dra vakarautaki kina sara vavinaka. Ni dra sa vakarau tali, sa vakaraitaki sara vei kedra tiko i loma ni vale. Kei tiko i loma i ei, tiko, tiko vakayale, isa kerekere. Me musa vagalala sara ga mai ei. Vata kei ni dau tukuni vani ka, ni sa dua na vanua sa lai medre tiko vei kedratou na veivakavulici tiko. Sa na qai dau cavuti toka vei na, isa kemutou na turaga ni Yale, mutou bau yalovinaka me matata na italitali ka. Ia, ka cei dua tu na isema bibi, e? Na gauna ga mi sota ga vei na mi lako na veiba, na veisamei, e? Ia au vakabauta ni sa lai tiko vua na neitou iyau vavanua na bekabeka me qai cavuti tiko ke, qai yaco tiko na veimataqali veitalanoa lalai vani ka cei. Au vakabauta ni bibi sara na isema i tu i cei, e? Me vani kena nodu veikorokoro taucoko i Kadavu. Au vakavinavinaka. Yabaki mai ka au vakabauta sa tiko na gauna sara ga me sa vakabulabulataki mai kina na iyau ni noda veikorokoro, na kakana beka, se na yava de kilai tani tu ke. Au ma dua na gauna au ma dau rogoca tiko, e dau tiko na, e dua na yava mai Drue, na kena dau lako na meke, me qai dau rawa na, me qai dau rawa kina na gata ke me veikana. Vakabauta e levu tu so na ere veivakurabuitaki vei na cei, sa mino tu ni da kila tu gona ka, e rairai vinaka beka me na vakabulabulataki tale, me da kila tu mada ga. Au mini vakabauta ni da se via kana gata tiko gona ka. Ia ka cei beka ga ni rau vakavinavinakataki kina na nodra vakaitavitaki sara ga na tabagone, na marama. Au marautaka kina vakalevu na kena tili tiko na noda soqo. E dua tu mada ga na gauna da mai sota vata tu vakaveiwekani. Sa da mai tu i Viti Levu, sa da mai tu vanua ni cakacaka, e? Na kena nanumi toka ga na noda vanua. Da icakacakataki kina tiko ga na noda yanuyanu. Ke ciri toka i wai. Ia da sa mai tu vanua ni cakacaka. Vinaka vakalevu Bulauna. Vinaka vakalevu na kila, na kena dau wasei tu na nomutou gauna na vei ira taucoko na kena tuvani tu na soqo, na veiporokaramu me baleta na nodu yasana. Totoka sara ga. E, vinaka vakalevu sara, marama qasenivuli Alilia, au marautaka kina na nomu cavuta toka mai, e, so na ere eda dui kilai tani ke, marau sara ga ke ni cavuti rawa mai, e, me rawa ni biu so na ituvatuva, me baleta mada ga na masi, da dau kila tu, o nana, na gauna se matuni tu ma se wasei vei au, niu se gone lailai, Ma tukuni tiko ena kena ni tubu cake mai, ma dana tu na vunimasi. Na dana tu na dudua, na ike, ke ma sucu na 1938. Kena ibalebale na gauna Mere ma se tili tu na masi, e, mai Viti, e, mai Kadavu. O kila ni sa toso tiko na gauna sa mino mai ni tili, sa rawa ni tili tale so na vadidike, va ni vidani va ni so na sa, se na dau se nanuma tu, ni dau tili tu na kesakesa, e. O kila ni na talitali sa, se matata tiko na gauna kea, na tulituli, kei na vei ira tale so, ia ke tili so na vadidike, sa na totoka sara, e. O marautaka kina na me baleta na ulutaga ni fashion show. Bula Una ma keirau veitalanoa tiko vata kei Samson Lee. Samson Lee e sema tiko i Yau, e. Maqu tukuna tiko vua, isa Samson, ke rawa ni yabaki vou mai ke, rawa ni tili mada dua na nodatou fashion show. Ke so nomu vinivo rairai vinaka tu kari, me ra mai dara mada so na marama ni Kadavu, me ra qai tayabe na loma ni vanua ni soqo. O, sa dua na soqo bula. Marau sara tiko kia, au solia tu ga vua na kena lilo, au kila mutu na qai veitalanoa kei na lewe ni komiti, vua ni ke qai dua na fashion show, vei keda na dau culacula tale ga na tiko kari na flea market, dua na era na maqosa ni liga tu ke. Kevaka ni me ra qai sema vata mai, sa na so na fashion designers, e? Vovou dra lako mai dra na vasu ni Kadavu. Vei kemuni na varogo tiko mai, kemudou culacula, te o mudou sa tiko na wasewase ni fashion designing, mo na veitaratara sara ga mai, rawa ni dua na tuvatuva sa na tiko. Au vakasamataka kina tale tiko ga me baleta na storytelling, e, vei keda na gone, ma cavuta mai marama qasenivuli Lilia, ke varogo tale tiko ga mai Bula Una, e, vei keda na itabagone. Kila ni levu vei keda na gone, sa tu na nodra telefoni, e. Kevaka ni me dra tila mai so nodra video lalai ni nodra koro, te video lalai ni nodra tikina, rawa ni dra biuta vata mai nodra video, qai mai dua na kena screen. Me vakaraitaki ke na nodra digital animation, te digital videos, so na itukutuku talanoa vaka ni ka sa rawa ni vakayagataki tale ga ena ministry ni vuli, e, na nodra talanoataki na gone. Na yava mada e duatani ke na noqu koro, na yava e duatani ke na noqu tikina. Ke rawa ni vakayagataki na technology, ena era vivinaka vani Mere, noqu dua ga, lako mai noqu vakasama, noqu tukuna tiko mai Bula Una na era me baleti keda na itabagone, e, na youth, e. O, sa totoka sara ga, lelevu sara ga dra sema tiko mai na nodatou veitalanoa na siga vinaka ni levu, na era tiko toka mai Bula Una, na veituvatuva sa tiko me baleti keda na marama, soqosoqo vamarama. Vavinavinaka vei kedratou na soqosoqo vamarama ni yasana, na nodra veiqaravi tiko totoka vakaoti, vei kedratou na tabagone, na tabana ni qito, na conservation, ni na lewe tu bibi tale ga mada tu tiko mai Mere na ulutaga ni vuli, e? Na nodra tokoni na veikoronivuli sa tiko mai Kadavu. Vani tale ga Mere ma tukuna tiko mai o Merlita, na taciqu ka tukuna tiko kina mai na kena sa lutu sobu tiko na wiliwili ni gonevuli, e? Mai Kadavu. Ni mataka mo qai sema mai, baleta Mere ni ulutaga sara ga me baleta na vuli. Sa tiko na ituvatuva e ratou na Kadavu Education Committee, ratou na sema mai na 8 na kaloko ena siga ni mataka. Ia, se bera ga ni mai cava na nodatou veitalanoa, au na solia tale vei Bula Una, me dua tale mada ga nona vosa ga ni veivakauqeti, vosa ni vakavinavinaka tale beka vei kedra na cau mai, vakaitavi ena soqo levu ni solevu, kei Kadavu qai mai tinia tiko vei kedatou, marama qasenivuli Lilia. Vinaka Bula Una. Sa vinaka vakalevu Doctor T na Doctor Tarisi. Au via kuria beka ga e dua na itukutuku. Meda kilakila toka ke, vei keda na vakarorogo tiko mai ena vei era me baleta na nodatou yasana, e. Na gauna ka da vakavinavinaka ni sa vakarau me na tavoci tiko e dua na noda strategic development plan ni yasana vakaturaga o Kadavu. Ratou qarava tiko na komiti, Kadavu Development Committee ni yasana, ka madatakina tiko e dua na ga na noda gone a Kuila Masi, veiqaravi tiko ena na UNDP, ka dau veivuke sara vakalevu ena kena tokoni ka cakacakataki na veituvatuva eso me baleta na yasana o Kadavu, e. Ia na gauna ka sa ratou qarava tiko na komiti na kena vakacokotaki, na kena vavinakataki cake na nodatou strategic development plan, sa na vakarau tiko me na tavoci ena loma tiko ga ni yabaki ka cei na ituvatuva levu ni yasana o Kadavu ena loma ni lima beka na yabaki ka tu mai. Ia, au via vakaraitaka kina tiko vei keda meda na kilakila tiko, ke bale sa rabailevu sara na noda na veiqaravi kei na noda na tovolea tiko meda dana tiko vakarabailevu na VRSO eda qarava tiko ena gauna ka na solevu, na bose ni yasana, eda tuvatuvaka tiko yani ena vuku ni dua na ituvatuva levu ni yasana o Kadavu, e. Au via kuriva tale ga, Doctor Tarisi, na nomu itukutuku, e, me baleta na nodra vakaitavitaki ira mai na gone, na cauravou, na gone yalewa, vei ira na noda isoso vou, e. Dau vinakati me dau qaravi na solevu me kua wale ga ni noda gauna na qase cake, se na tabaqase, meda okati ira, o ira na luveda, ira na cauravou, na gone yalewa, ka dau vakarautaki kina eso na ituvatuva me rawa ni ra malele mai ke, ka ra vakaitavitaki ira mai ke, ka ra marautaki kina me ra vakaitavitaki ira tale ga ena kena marautaki tiko, ka vakauasivi na veisasaga ni veivakatorocaketaki ena loma ni noda yasana o Kadavu, e. Kena ikorokoro ga na vakavinavinaka. Vinaka sara vakalevu na vakavinavinaka vakalevu na vei kemu, Doctor Tarisi, na nomu dau vakarautaka kina tu na vatavata ni ka meda dau veitalanoa ke, ka da veisemati tiko etu ke vei kemu na weka i kemi mu tu mai na veiyasai vuravura. Baleta ni dua na era bibi ka na noda veisemati kei na noda maroroya tiko na noda veiwekani. Na solevu ni yasana o Kadavu, ka cei na vanua tale ga e dau veidani kina na noda veiwekani kei na kena maucokona tu, na kena taucoko tu na noda veisemati tu vakaveiwekani. Dadana tiko na veisamei ena loma ni vanua tavuki kei na vanua yawe. Eda kila, levu era vosataka kina beka, ia au via tukuna tiko, a cei sara ga eso na noda ivakarau vakavanua eda kilai tani ke, ka dau qai dau veidani ga ena gauna e dau vakarautaki ke eso na ituvatuva vacei, e. Vakavinavinaka tiko vakalevu vei kemu na nomu dau sema tiko mai kei na nomu mai veitokoni tu vei keitou ena ikarua ni siga ni solevu, na vula o Julai. Me baleta tiko na nomu mai vakaitavi vei na, kila, nomu mai vakaitavitaki kemu tale ga. Keitou sa marau vakalevu, keitou vakavinavinaka vakalevu na nomu donuya tu mai. Kila, ra dau rogorogoca tu ga na nomu ila, ra dau dana tu ga na kemu itaba ina mona livaliva. Ia dua na siga marautaki kei Kadavu na siga ka cei ni ra dani Doctor Tarisi Vunidilo ena stage ni kena mai, nomu mai vakaitavi tu vei kemi ena siga ni solevu. Vinaka sara vakalevu. Vakavinavinaka tale ga vei na nomu matavuvale na nomuru veitokoni mai. Au via vakavinavinaka tiko ga vei iratou na wekadatou mai Ba, na yasana vakaturaga o Ba. Kila na matai ni siga ni solevu, dua na era na neimami nanamaki, memi qaravi ira na wekada mai Ba. Me veiwacaki tu me ra yaco mai. Dodonu me tekivu na soqo na 9 na kaloko, qai tekivu tu sa voleka na 1. Ka cei na neimami wawa tu, me namakina tu me ra tu yaco mai o iratou na wekadatou, me da mai sota mada, me calidi, me cabolo na noda veisotari vakaveiwekani. Ia dua na era na neimami marautaki kina, au kila ni ratou na marautaki kina tale ga o ratou na veiqaravi ka vakayacori vei iratou. Na veiqaravi vakayacori na siga cei, au via vakaraitaka kina ni dua na veiqaravi sa tu vei da qai sarava tale. E matalia, e duatani, e dadana cei na nodra liga vata, na nodra cakacaka vata mai o ira na turaga, na marama ena loma ni nodu yasana mai vanua, e. Na nodra vakarautaki kina mai na iyau ni vanua levu, ka ena vuku ni vakavinavinaka vei iratou na wekadatou mai Ba. Ia e vanitua cei na ivakarau ni noda yalo ni veiqaravi na loma ni yasana vakaturaga o Kadavu, ka qai veidani tiko ga ena siga ni solevu. Sere levu na vakavinavinaka vei kemuni na turaga, na marama, na wekai keitou mai Ba, vinaka, vinaka vakalevu na isolisoli levu, na isolisoli vakaitamera, na nomuni icau ena vuku ni kena vakatorocaketaki na yasana vakaturaga o Kadavu. Au kila na yabaki vou eda na qai sarava tale kina eso na, ena rawa ni na duatani tale na noda ituvatuva ka na via, ratou na qai veivakararamataki tiko yani ke na komiti ni solevu ni yasana vakaturaga o Kadavu. Vinaka vakalevu Doctor Tarisi, ke beka ga cei na kena levu. Vinaka, vinaka vakalevu sara Bulou, e, au marautaka kina sara ga na era tukuna mai Mere, na veiwekani kei na kena isema, qai dau vakaraitaki mai ni tili dua na solevu, e, te dua na soqo, e, ke dua na era Mere au vakavinavinaka kina na bibi ni soqo vani kea. Me da rawa ni mai dana na kena vaqaqataki tiko ga na veiwekani, e, na veisamei. Au mada ga noqu dabe toka na siga Mere noqu sarasara toka, au vakasamataka kina sara. Levu na soqo sa tili kora mai na vica na yabaki sa kora. Sa dra mai vakacegu, sa dra mai kena na se bula na gauna cei, e? Au sa qai mai dana tiko vei keda na nodatou itabakea. Au dana tale tiko ni se bula tiko ga na noda veiwekani. Se vakabulabulataki tiko ga mai dua na noqu marau. Au marautaka kina, au tukuna, o, ke dua na era bibi sara ga na soqo, me soqo so, na solevu ni ka, me tili tiko ga. Baleta ni tili tiko ga na solevu, eda na dana ni na bulabula tiko ga na noda isema, sema ni veiwekani, ke ma tukuna tiko mai o qasenivuli Alelia, e, na veiwekani me baleti o ratou mai Nasegai kei Yale. Me baleta na isema me ra mai veidani tiko na vuku ni talitali, e. Totoka sara ga, au vakavinavinaka ni rawa ni mai tili na veisoqo vani kea, me vaqaqataki kina tiko ga na nodatou isema vavanua ena veiyasai Viti, e. Vinaka vakalevu sara Bulou, na qai tukuna tiko ga na neitou vakavinavinaka vei na mutu lewe ni komiti. Vinaka. Vinaka vakalevu sara, qasenivuli Alelia, dua ga nomu vosa me mai tinia tiko ena nodatou veitalanoa ena bogi vinaka ni levu. Vinaka tale ga vakalevu vei kemuni taucoko na vakarorogo tiko mai ena bogi vinaka nikua. Vinaka Doctor T, au vakabauta sa rauti keda sara vavinaka na era taucoko na vakavinavinaka sa mai cavuta tiko Bulou na matayavu ni tevu. Au sa vakanuinui vinaka tu ga na vo ni veituvatuva sa tiko meda na qarava. Au marautaka kina tale ga vakalevu na noqu lai vakarorogo sere tu ni bogi. Vei dratou lagasere na matasere Kadavu, duatani. Se duatani tiko ga. Au vakabauta ka cei dua na era tiko vei keda na yago ni Kadavu. Na kena cuqeni tu, na kena lomani tu na noda vanua. Da vakaraitaki keda tiko. Ni da lako mai dua na vanua, da susu dredre, ia da mai nanuma tu ga na noda vanua ni da sa mai tu ka. Vinaka vakalevu, vinaka vakalevu na veitokoni, na veivakabauti tiko. Vinaka Doctor T. Vinaka, vinaka vakalevu sara vei kemudrau na marama. Au kila ni tu na muru ituvatuva ena bogi vinaka ni levu. Ia muru qai solia na muru gauna me dou mai dabe vata ga, me dou mai wasei ena vuku ni soqo bibi ni solevu kei Kadavu, e. Lelevu sara dra vakabula tiko mai kea mai Australia, na i Amerika, vaka tale ga kea mai Niusiladi, vei kei keda na sema tale tiko ga mai na nodatou vanua mai Viti, ra sa vakanuinui tale tiko ga na veitalanoa ni mataka, na ulutaga ni vuli, e. Au marautaka kina ni rawa ni dou mai dabe vata ni levu, me dou railesuva tale na soqo levu ni solevu kei Kadavu, e, au mada ga, sa biu sara tu ga na noqu ituvatuva. Julai na beka mai kea o Doctor T na lai caca wiriwiri tale ga ena rara mai Suva. Au sa vakanuinui tiko, au sa tukuna tiko vei neitou tata mai Namosi. Cegu mada Namosi, sa cagi mada kei Kadavu na vula Julai ni yabaki ka tu mai. E, vinaka vakalevu sara Bulou, vinaka vakalevu marama qasenivuli Alelia, marautaka kina na nodatou mai veitalanoa ni levu. Muru kalougata tiko na muru divu matavuvale, au loloma sara tu vakalevu vei kemuru ka muru kalougata tiko. Vinaka. Vinaka vakalevu, sa loloma tale tu ga yani. Kalougata tiko. Vinaka, vinaka Bulou. Vinaka. Vinaka. Sa moce mada. Vinaka, muru moce. Ia. Vinaka. Moce mada, vinaka. Moce. E, sa. Na vakavinavinaka sara vakalevu, vakalevu vei rau na marama, vulagi sureti, o qasenivuli Alelia Nagatalevu, marautaki na nodrau mai sema tiko mai na siga vinaka nikua, marama ni Nasegai, vaka tale ga kina o Bulou na Nawalowalo Manulevu, marama ni Tavuki, ena tikina o Tavuki mai Kadavu. Marautaka tale ga niu sema tiko yani ena koro o Natokalau, ena tikina o Yawe. Au marautaka niu bau matataki keitou toka na wekaqu mai Valedaidaiga. Au marautaka ni rawa ni keitou mai dabe vata na bogi vinaka nikua, me keitou mai veitalanoa ena vuku ni soqo totoka na solevu kei Kadavu. Vei kemuni na gone ni Kadavu, vei kemuni na gone ni Kadavu mu tiko na veiyasai vuravura, sa tiko yatu na veisureti me da gole yatu i Viti ena vula o Julai ena yabaki ka tu mai. Sa tiko na ituvatuva 2026, ena tili tale beka i Suva, na era me rau sa rogoca tiko, sa mai wasea tiko Bulou Una. Tiko tale ga na ituvatuva na 2027, 28. Sa mu kerei tiko ke vaka e levu vei keda na tiko i valagi se mino ni da lesu mai vanua na luveda, sa rawa ni da tili kina na noda ituvatuva. Kevaka na sa mani yaco me sa na toki na solevu kei Kadavu ki vanua, sa kena sa levu sara ga me da sa kau na gone. Me da gole tale ga tu me da lai dana na nodra koro ni vasu, te me da lai dana na nodra koro. E? Au marau sara ga vakalevu ni rawa vei keda me da mai sota. Bula vinaka, bula Salote na walawala. Isa, vinaka, vinaka vakalevu sara. Vinaka, vinaka vakalevu sara marama qasenivuli, vacegu, bula Salote na walawala. Vinaka vakalevu na varogo tu mai. Vakabula tiko vei iratou na marama ni yale, Bulou Emele, Ului na Ceva, bula vinaka Bulou. Sa donu, sa donu, sa ra na sureti mai na wekada mai Namosi. Me ra mai tiko ena vatunuloa mai Yale, ena soqo sa tu mai. Kena ibalebale na mutu vatunuloa, na wekaqu mai Yale, me sa na varuataki beka, te vatolutaki ni drutu sa na sema mai na wekada tu mai na Bukebuke, me drutu na mai veitokoni ena mutu soqo, ena na mutu vatunuloa na wekaqu mai Yale. Vavinavinaka sara tiko vei kemu yadudua sara. Na mu solia tu na mu gauna, me mu vakarorogo mai na neitou mai veitalanoa kei qasenivuli Alele na Gatelevu, kei Bulou na Walowalo Manulevu. Vinaka vakalevu sara na nomuni veitokoni mai. Vinaka vakalevu na taro. Ke so tale na taro me baleta na vuli, ni sema mai ena siga ni mataka na 8 na kaloko, keitou na sema tale tiko ga ni kina ena veitalanoa me baleta na Kadavu Education Committee, na sema tale tiko ga mai o qasenivuli Alelia na Gatelevu, o qasenivuli vacegu, Master Alivereti Cawanibuka, vaka tale ga kina o Ratu Matereti. Ena sema tale tiko ga mai ni mataka o Tuma, qasenivuli vacegu Tuma, vavinavinaka ni kila ni na vagalalataki ni kedratou mai na siga ni mataka ena veitalanoa, io, ena siga ni mataka me baleta na vuli. 8 PM. Donu, donu vinaka Amelia Bale, 8 PM, same time, gauna vata ga ka, 8 PM Fiji time, mo qai sema mai ena veitalanoa ena siga ni mataka. Au sa vakamoce atu vei kemu na veiwekani, au sema tiko atu kai California e Amerika, sa koro tiko na 2 na bogibogi ni siga Vakarauwai. Au sa yadra tale mai na moce, meu donuya na neitou mai veitalanoa kei kedrau na marama ena siga vinaka ni levu. Vinaka vakalevu na veitokoni, na vuku ni noda tu yasana, na veivanua da dui tu ke, au nuitaka kina ni mutu na vakarorogo mai na kaci sa na gole atu me da na mai veitokoni ena yabaki ka tu mai. Vinaka vakalevu sara, mo qai vakacegu toka. Vinaka Kasaya, vinaka vakalevu na sema mai Aotearoa, Niusiladi, vinaka vakalevu Kasaya. Yabaki vou, dou sa na sema yatu i Viti, sota yatu i Viti, e? Na sema, na soqo kei Solevu kei Kadavu. Vinaka vakalevu. Ni moce.